سلام سلام كيفاش راكم؟ اليوم جيتكم وصفة سهلة وظريفة واقتصادية وبنينة. Bonsoir mes amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vous ai ramené une recette très simple, très facile dans le moule magique. Regardez. Bon, pour ceux qui n'ont pas le moule magique, ils peuvent utiliser un moule classique. Donc نستعملوا المول العجيب باش نديروا هاد الوصفة. هاد الوصفة واش نحتاجوا فيها؟ نحتاجوا فيها زوج حبات بيض، نص كاس سكر، نص كاس زيت، زوج مغارف كبار معمرين تاع كاكاو مر اللي هو البني هذايا دوك تشوفوا. بسم الله هذا، ونسحقوا كاس ونص فرينه. دوك نبدا في الوصفه وتشوفوا. Donc, je vais mettre les 2 œufs avec un demi-verre de sucre et je vais les battre jusqu'à blanchissement comme on a l'habitude de faire avec les génoises, pareil. Donc, نستعمل زوج حبات بيض مع نص كاس سكر وندربهم مليح حتى يضاعف الخليط تاعنا كيما مولفين نديرو الكيكه الاسفنجيه. Donc voici mes œufs, ils ont 2 boulets de volume. Donc je vais rajouter le demi-verre d'huile. Donc دوكا كي يضاعف الحجم تاع السكر والبيض وبيضنا مليح، نزيد نصف كاس زيت، سمحولي. مور نصف كاس زيت نزيدو نصف كاس حليب. هاي دوكا كي زدت الزيت نقعد ندرب. شوفوا يولينا الخليط يولي يشبه المايونيز. Donc on continue de battre. On va faire un mélange qui ressemble à la mayonnaise quand on ajoute l'huile. Et là, je vais rajouter le lait, bien sûr. Je continue de battre. هنا زدت 2 ملاعق مغربلة تاع كاكاو. Donc il faut rajouter les 2 cuillères à soupe tamisées de cacao et je continue. On rajoute 1 verre et demi de farine tamisée et je continue. Ou on peut utiliser juste une spatule d'utiliser le batteur et de mélanger. Donc دوكا نزيد كاس ونص تاع الفرينه ودوك نضيف الباكي تاع الخميره الكيميائيه. دونك اون راجوت ان باكي دو لوفور شيميك. دونك مع كاس ونص تاع الفرينه اللي يكون مغربل وزيدوه غير بشويه. خلطي مليح بنتي. faut bien mélanger نورسين. Comme ça. Comme ça. Non, il faut faire comme ça. Oui, il y a du cacao. Non, non, il faut pas manger. C'est pas encore cuit, Norsine. Faut bien mélanger. Vas-y. Regarde ce que t'as fait. Vas-y doucement. Pas comme ça. Faut faire comme ça. Comme ça. Doucement. D'accord, ma princesse? Vas-y. Donc, il faut bien graisser votre moule de beurre. Et mettre de la saupoudrée de farine. Donc ديروا الزبده والفرينه في المول تاعكم، ما تكثروش الزبده باسكو يحبط لكم الكاطو. ودوك نفرغوا ونديروا في الفرن مسخن. نورسين تيتوا على 180 درجه لمده 20-25 دقيقه. Donc on va le mettre dans un four préchauffé à 180 degrés pendant 20 à 25 minutes. باش نقول لكم حاجه، كي تروحوا ديروا في سجا تعمروا المول العجيب، بداو من الفوق، بداو من الوسط وهكذا سجا ديروا هكذا وفرغوا في الوسط، ومن بعد كيحبط لكم كامل. ما تبداوش من التحت وتجوا، لا تبداو من الوسط باش يحبط لكم وباش ما يجيش مخوي فارغ في الوسط. هذه هي. دوكا ندخلوا الفرن. دوكا نوجد كريمه اللي نحشو بها هذيك الكيكه تاع المول العجيب. واش نسحقوا باكي علبه فلون شوكولا، علبه صغيره تاع فلون. اليوم ندير لكم لا كريم بذوق القهوه والشوكولاته، المره الجايه نديروا لا كريم بذوق الفانيلا. دونك علبه فلون شوكولا، مغرفه سكر باسكو الفلون ديجا حلو ما كثرش السكر، نزيدوا مغرفه كاكاو اللي تعزيز ذوق الشوكولاته، ونزيدوا مغرفه تاع نشاء ونص مغرفه تاع سمحوا لي ماشي نص او 2 كيسان حليب وشويه فانيلا. Donc pour la crème, la crème pour fourrer c'est-à-dire le gâteau, on aura besoin d'un petit paquet de flan chocolat et d'une cuillère à soupe de maïzena, une cuillère à soupe grasse de maïzena, donc une cuillère à soupe de sucre et 2 verres de lait. Et bien sûr une cuillère à soupe de café liquide. Donc ونزيدو مغرفه القهوه باش نقول لكم عليها، ونزيدو 2 كيسان تاع الحليب، نخلطو مليح ونديرو فوق النار. On va mélanger le tout. On va cuire à petit feu sur le feu. هاي الكيكه تاعنا بعد ما جبتها من الفرن انا استغرقت ليه 25 دقيقه. دونك كل واحد على حسب الفرن تاعو. Donc voici mon gâteau après l'avoir sorti du four. Il m'a pris 25 minutes au four. Donc je vais le mettre dans un plat et je vais le couvrir de crème au chocolat.
حبيت نقول لكم برك شوفوا شحال تجي عاليه مالغري كو زوج حبات بيض وشتو مقادير فريمون صغيره، نص كاس حليب، نص كاس زيت، كاس ونص فارينه. شوفوا الله يبارك وتجي خفيفه. تحبوا تشمخوها بالحليب ولا بالقهوه ولا افيك ان سيرو. Vous pouvez l'imbiber de sirop de chocolat au lait, c'est comme vous voulez. Vous pouvez la laisser comme ça car elle est vraiment moelleuse, très légère. Donc regardez avec 2 œufs le gâteau qu'on a obtenu. Donc là je vais mettre la crème au milieu. Et la crème tana. Regardez notre crème, elle commence à s'épaissir. Donc, on va éteindre le feu. On va rajouter une cuillère à soupe de beurre ramolli et une demi-tablette de chocolat. Donc, 50 grammes de chocolat au lait ou chocolat noir, comme vous voulez. Donc, نزيدوا لها 50 غرام تاع شوكولاته. Donc, نصف علبه بالحليب ولا سوداء كيما حبيتوا ومغرفه زبده ونطفوا عليها ونخلوها حتى تبرد تماما باش نفرغوها فوق الحلوه تاعنا. دونك شوفوا الحلوه تاعي كما قلت لكم حبيت تشمخوها بالسيرو ولا دونك شربات ولا كيما مولفه ندير في التحليات واحد اخرين ولا قهوه كحله ولا حليب بالشوكولا كيما حبيتوا. انا اليوم جي بريفيري نستعمل المعجون كان عندي تاع الدار تاع المشمش دونك درت مربى. دونك كيما حبيتوا تحبوا تخلوها هكذاك هي فاصون. شوفوا تجي اسفنجيه شفتوا شحال تجي خفيفه. دونك pour ceux qui veulent mettre un sirop, du chocolat au lait ou du café pour imbiber le gâteau. Sinon, vous pouvez utiliser de la confiture d'abricot, confiture de fraises ou bien confiture de gelée de framboise, c'est quand vous voulez. Vous pouvez la laisser comme ça aussi, c'est-à-dire parce qu'elle est vraiment moelleuse. Et là, je vais mettre la crème qui a complètement refroidi. Je dis bien il faudra qu'elle soit complètement froide. Donc, نخلو الكريمة تاعنا تبرد مليح قبل ما نضيفوها فوق الكيكة ونديروها تبرد. نحطوها في الثلاجه تبرد. في هذا الاثناء انا نطلع الكريمه تاع الشونتيي باش من بعد نزينوا بها الكيكه. تحبوا في بلاصه كريمه الشونتيي ديروا فوقها الشوكولا ان غاناش او شوكولا. لا غاناش تلقاوها الوصفه راهي عندي في فيديوهات اخرى وتزينوها بشوكولا سوداء ولا شوكولا بيضاء وديروا خطوط كيما الملفي. دونك بون j'ai mis la crème, je vais la mettre au frigo pour refroidir. Entre temps je vais faire monter de la crème chantilly pour la déco. Sinon vous pouvez utiliser une ganache au chocolat, comme j'ai l'habitude de faire pour les entremets au chocolat. Donc vous mettez la ganache au chocolat par-dessus et vous utilisez du chocolat blanc ou du chocolat noir pour mettre des zigzags comme pour les millefeuilles. دونك الكريمه تاع شونتيي نسحقوا نصف كاس بودره شونتيي، نصف كاس حليب بارد ولا ماء بارد كيما حبيتوا، وعلبه دانات شوكولا بيضاء. باسكو راني حندير الكريمه حبيت نخليها بيضاء. اللي حبيت يديرها شوكولا بالحليب يستعمل دانات شوكولا بالحليب. Donc je vais faire monter ma poudre de chantilly. Donc je vais utiliser un demi-verre de poudre de chantilly, un demi-verre de lait froid ou d'eau froide, et je vais utiliser une boîte de danettes chocolat blanc. Pour ceux qui n'ont pas de poudre de chantilly, ils peuvent faire monter de la crème liquide à 35% de matière grasse avec 2 cuillères à soupe de sucre glace et l'utiliser en chantilly. Sinon ils font une ganache au chocolat seulement. Bon. راني كملت طلعتها مليح ودوكا نروح نزين بها الكيكه تاعي. Donc regardez, elle a bien monté. Je vous ai dit, pour ceux qui n'ont pas de poudre de chantilly, ils peuvent utiliser et faire une ganache montée chocolat blanc. Je vais vous envoyer le lien de la ganache montée chocolat au lait. Vous allez utiliser la même recette, sauf que au lieu de mettre du chocolat au lait ou du chocolat noir, vous allez mettre du chocolat blanc. Bon, regardez, la crème a refroidi. Donc là, je vais mettre la ganache au chocolat blanc ou la chantilly montée. Vous pouvez utiliser des amandes effilées, des cacahuètes effilées pour la déco. Mettre sur les côtés, regardez, comme ça. Donc, استعملوا كاكاو effilé ولا لوز، رقائق اللوز ولا رقائق الكاوكاو كيما حبيتوا. ودوك نستعمل شوكولا بالحليب ندوبها وندير خطوط.
هاي الكيكه تاعنا شوفوها. دونك شوفوا كيكه راقيه بزوج حبات بيض، مكونات جد اقتصاديه، تفرحوا بها ولادكم، تفرحوا بها عائله تاعكم، ولا تستقبلوا بها ضيافكم. نقول لكم جربوها ما كوش راح تندموا. برك ما تنساوش تشرو كاكاو من النوع الجيد، هذا هو الشيء المهم في الوصفه، هذا ما كان. دونك جو دي essayez la recette, vous allez pas regretter, elle est très facile, économique, elle est délicieuse, présentable. Donc je vous dis à très bientôt pour une nouvelle recette. N'oubliez pas de liker, de partager. Merci. نقول لكم سلام وتهلاو في رواحكم.